A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sambungan tentang ikut apa yang disunatkan di dalam melaksanakan berpuasa. Faedah. Ketahui olehmu bahasanya muafakat sekalian ulama atas bahwasanya permulaan puasa itu dengan fajar shadiq dan putuslah kesudahan dengan sempurna masuk matahari, yakni apabila masuk sekalian jirim matahari pada penglihatan kita, maka terbuka puasa dengan sendirinya. Dan jika tiada ia makan atau minum suatu sekalipun, dari karena puasa itu pada siang jua, tiada pada malam. Jadi faedah muafakat sekalian ulama. Apa yang muafakat sekalian ulama? Mulai masuk permulaan berpuasa dengan sebab terbit fajar shadiq. Fajar yang kedua. Fajar terbagi dua, ada fajar kadzib dan ada fajar siddiq. Fajar siddiq itu maksudnya waktu subuh. Jadi sepakat sekalian ulama mengatakan yang bahawa permulaan kita berpuasa dengan sebab terbit fajar siddiq dan habislah puasanya kesudahan puasa kita dengan sempurna terbenam matahari. Terbenam matahari itu dengan penglihatan kita. Sekalipun tidak kita makan, tidak kita minum, yang puasa itu sudah terbuka dengan sendirinya. Kenapa terbuka dengan sendirinya? Dikarenakan puasanya itu tiada puasa pada waktu malam. Puasa hanya saja pada siang hari. Maka dengan sebab terbenam matahari tadi, langsung terbuka puasa dengan sendirinya. Nah, soal. Apabila terbuka puasa sendirinya dengan masuk matahari, tiada ada makan dan minum, maka apa jua makna kata fuqaha sunat menyegerakan berbuka apabila yakin akan masuk matahari? Ada pertanyaan Bang Pun. Apa pertanyaan? Tadi di atas katanya, dengan masuk matahari, puasa kita terbuka dengan sendirinya. Tapi di belakang mengatakan disunatkan di atas kita menyegerakan berbuka puasa. Jadi kalau kita bilang masuk matahari dengan sendirinya tadi terbuka puasa dengan sendirinya, maka apa perkataan fuqaha ulama disunatkan di atas kita menyegerakan berbuka puasa apabila yakin terhadap kita sudah masuk matahari. Itu pertanyaannya. Jawab. Arti sunat menyegerakan berbuka, yakni sunat menyegerakan barang yang membukakan puasa apabila dikerjakan pada siang, iaitu seperti makan dan minum. Kata segala sahabat Syafi'i, wajib imsak pada suatu siku daripada malam, kemudian daripada masuk matahari, supaya yakin dengan dia sempurna siang hari. Apa jawabannya tadi? Disunatkan di atas kita membuka puasa dengan perbuatan kita. Itu sunat di atas kita. Kalau seandainya enggak kita buka tadi bukan dengan perbuatan kita, dengan terbenam matahari, otomatis puasa kita sudah terbuka. Maka itulah kata fuqaha, kata ulama, disunatkan di atas kita menyegerakan untuk berbuka puasa. Berarti yang dituntut di situ itulah untuk dengan perbuatan kita. Kata segala sahabat Syafi'i, wajib imsak pada suatu siku daripada malam.
kemudian daripada masuk matahari supaya yakin dan dia sempurna siang hari. Jadi menurut kata sahabat Syafi'i, udah terbenam matahari, jangan kita segera berbuka puasa, tapi harus lewat sedikit. Kenapa harus lewat sedikit? Agar yakin bagi kita matahari itu benar-benar sudah sempurna terbenam. Man la yatimu wajib fawabi wajib. Barang-barang yang sampai kepada wajib, maka hukumnya jadi wajib. Jadi yakin yang nak pegah. Dia kata kan sempurna. Elok mata orang berarti berlewat bacut yang nak pegah sinan. Nampak? Sabar lagi perbandingan. Wajib data katanya. Tarah jarau. Dari ujung jarau sampai usengkai. Maka wajib data katanya bulu behrah bacut. Kepu wajib data katanya bulu behrah bacut. Nak agar yakin katanya sempurna yang guyurahnya yang wajibnya menang. Ya. Tetapi tiada ia pada ketika imsak itu daripada puasa syar'i. Jadi menai waktu sebab pegang gayu tunrau wasiat hang bi buka je wate ke sempurna ilmu taurau. Nyan wate imsaknya ngene pegang nyan kale pada puasa pada syarak. Karena ia puasa pada syarak benar dengan terbenam mata urau kan langsung terbuka gerawai. Dengan elok mata orang mana puasa kita langsung terbuka. Cuma gu perintah cit data kita yang tak tunrau oleh siat. Nget yakin bagi kita yang bahawa betul-betulnya kesempurna. Ya. Syahdan. Haram atas sekalian umat puasa wasal. Yakni menghubungkan antara dua puasa seperti puasa ia 2 hari berturut-turut dan tiada minum ia pada malam antara 2 hari itu karena ditegahkan daripadanya sebab mudarat. Itu pun dengan syarat jika disengajanya lagi tahu akan tegah lagi dengan tiada uzur. Haram bagi kita puasa wasal. Makna puasa wasal 2 hari berpuasanya langsung kita sambung. Hari ini kita puasa terbenam matahari. Tidak kita makan, tidak kita minum, langsung berpuasa untuk besoknya. 2 hari langsung berturut-turut kayak itu hukumnya haram. Jika jadi mudarat. Sebab mudarat. Itu pun katanya. Apa? Dengan syarat tahu. Tahu barang yang ditegahkan. Lagi dengan tiada uzur. Lagi dengan disengaja. Sengaja kita melaksanakan puasa wasal. Enggak kita buka tadi waktu malam. Dur bang pi dan nak pegah. Maghrib tu hendak buka-buka. Sehingga puasa julom. Yang kenyan gekeun puasa wasal yang haram dan getegah. Hanjib menan. Wajib buka ilai ya. Buka ilai ni pegah. Yang buka yang puasa lom. Karena kali jelas gaya waktu kepada mana? Karena puasa hana ba'ote malam. Puasa lagi tu hana buka-buka. Ya. Adapun Nabi kita maka tiada haram atasnya puasa wasal. Karena ada baginya daripada kuat barang yang tiada ia bagi sekalian umat. Kalau seandainya Nabi kita melaksanakan puasa wasal, tidak haram di atas dia.
Berarti yang diharamkan tadi puasa wasal di atas kita umat. Kenapa beda hukum? Karena Allah Ta'ala membedakan hukum antara Rasul dengan umatnya. Karena ada perkara-perkara yang kekuatan yang ada pada Rasul tidak ada pada umat. Nah, hukum-hukum yang terkhusus ditentukan kepada Rasul tidak berlaku kepada umat. Kekuatan yang diperdapatkan pada diri Rasul tadi tidak ada kita pendapatkan kekuatan yang ada pada umat. Justru karena itulah bagi Rasul tidak haram puasa wasal. Dan sunat kemudian daripada berbuka puasa membaca doa Allahumma lakasumtu wa ala rizkika aftartu, yakni hai Tuhanku, karenamu jua aku puasa dan atas rezekimu jua aku berbuka puasa. Disunatkan di atas kita sebelum kita berbuka puasa kita membaca doa dulu. Habis kita baca doa baru kita berbuka. Apa doa yang kita baca? Allahumma lakasumtu wa ala rizkika aftartu. Dan lagi sunat membaca, disunatkan tambahan doa yang kita baca. Mungkin itu dah bisa dah sering. Apa doa yang kita tambahkan? Allahumma zahabat dhama'u wabtalatal uruku wasabatal ajru insyaallah ta'ala. Yang doa yang disunatkan untuk tambah di atas doa dirikut benar. Yakni hai Tuhanku, telah hilanglah dahaga dan basuhlah sekalian urat dan sebutlah fahala insya-Allah Ta'ala. Nanti kita doakan kepada Allah Ta'ala agar ditetapkan fahala puasa yang udah kita puasa tadi. Nampak pun? Yang benar takun nak perah. Yang sunat data kita yuk. Sunat memberi makanan atau minuman bagi orang yang puasa supaya berbuka ia dengan dia. Dan jikalau dengan sebiji tamar atau setugu air atau lainnya daripada keduanya sekalipun. Disunatkan di atas kita memberi makanan, memberi minuman kepada orang yang berbuka puasa agar mereka itu berbuka dengan makanan yang kita berikannya itu. Walaupun sebiji tamar, sebiji kurma, walaupun seteguk air, agar dia itu membuka di atas makanan yang kita berikan. Karena dengan kita memberikan kepada dia makanannya itu, pahala dia berbuka puasa dari makanan kita, dapat pahala puasa dia juga kepada kita. Dan hana je kekurang puasa urungnya ni orang. Karena puasa urungnya yang lebih kita yang adalah misal daripada puasa urungnya. Urungnya menempat pahala tak takdir letanya 60 umpama. Berarti ke urung puasanya 60, ke urung tayobi makanan dia benar yang tayobi makanan 60 cit. Tetapi yang lebih sempurna pada memberi makanan itu hendaklah ia ada menyayangi akan mereka itu.
yang lebih afdal. Kita beri makanan itu yang dapat mengenyangkan. Seteguk air tidak akan memuaskan dahaga. Sebiji kurma tadi tidak akan mengenyangkan. Tapi dengan sebiji kurma tadi, seteguk air tadi, sudah dapat pahala sunat. Tambahan yang lebih afdal, yang kenyan bertrau kata Nabi. Kejelasan. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man fatara sa'iman falahu mislu ajruhu wala yanqusu min ajri sa'imi syai'un. Yakni barang siapa memberi berbukaan akan orang yang puasa, maka adalah baginya pahala seperti pahala orang yang puasa itu. Si berangkasau, ibi sesuatu makanan ngat dibuka puasa kepada orang lain. Maka dengan tapi makanannya nyan pahala orang puasa nyan geberi kepada ketanya dan pahala jihnya hana jut kukurung. Dan tiada kurang suatu jua pun daripada pahala yang puasa. Pun dengan kakak dipajuh makanan kita yang benar. Dibuka puasa dia makanan benar. Najik kurung pahala puasa jian yang tetap hana kurung cik. Tapi lagi tanya pahala ji puasanya berumpak dumna pahala ji yang kedumnan pahala katanya. Berarti tetapi makanan bang pun takalan cit itu yang na pahala puasa orang yang puana. Berarti yang kekurungan yang tabi. Berarti tabi itu sesuatu. Ya, nak pegah. Yang tak harus takalan. Kadang-kadang dia nak pegah yang dari mana kata lefala. Berarti punya tak pegah tabi makanan kepada yang hana pahala je mana. Berarti dari segi memberi sedekah yang tak gaya. Berarti pahala puasa hana tu. Ya, kerugau tak pegah je mana. Yang hana je kerugau cit. Nampak? Berarti katalah takalan tabi itu sedekah kepada orang yang saleh, yang tim betul-betul jaga puasa. Untuk tak jaga puasa mudah. Dua sagai. Pun dua. Tingut ataupun iem. Hana saya pegah. Baik ni pegah apa? Karena diam orang puasa itu adalah pahala. Karena dia tak pegah abayan, kadang-kadang salah bak pegah, lewat bak pegah. Maka lewat bak pegah dia mana dapat menghabiskan pahala puasa. Maka solusi bentar dia pegah untuk dah jaga ngena pahala puasa tanya dua. Ngen iem. Dan sunat bahawa makan ia serta mereka itu. Lih tabi letak makanan kepada orang yang puasa bunuh. Sunat lagi tanya wajan. Yang tak buka sama-sama dengan orang yang. Nampak bang pi? Yang tak duk. Sama-sama tak buka. Puasa beserta orang yang terberi sedekahan. Karena yang demikian itu terlebih layak dengan tawadhu'. Dan terlebih menyampaikan mengembirakan hati. Nampak? Senang, menyenangkan hati yang nak pegah. Lih tabi dia makanan kepada sirah uringan. Tak pajuh tetap siga dengan uringan nak pegah. Yang lebih senang nak pegah. Duh teh rasa tawadhu' cit. Hana ada teh rasa sambung lek teh. Kerana lih tabi kalah dia hana urusan li.
Kajilah hang pun. Nyampak yang enam form. Dan sunat mandi janabah atau haid atau nifas dahulu daripada fajar supaya dikerjakannya ibadat atas suci. Jadi sunat bagi orang junub nyan berawal ke mana, galang fajar bekal ke mana. Bagi orang yang kaputus daripada haid atau putus dia itu daripada darah nifas. Nyan sunat datagatnya gemana segalang fajar. Kepu kesunakan mana segalang fajar. Agar tamang fajar gatnya melaksanakan ibadat nyan mana nakuh di dalam keadaan suci. Nampak? Jika dari karena inilah sunat menyegerakan mandi daripada ihtilam pada siang hari. Berarti tak fahami daripada matan di atas mana. Perlu tak fahami, disunatkan bagi orang junub mana agaknya segalam fajar. Bagi orang-orang yang mimpi basah pada siang hari, disunatkan menyegerakan untuk mandi. Nampak orang pi? Berarti ni tanya tak ada pegang. Lihat kedudukan mimpi basah, nyambek taih dalam keadaan mujunub. Sunat tak mana itu. Berarti dalam keadaan puasa yang dalam keadaan suci. Dan supaya keluar ia daripada khilaf Abi Hurairah yang mengatakan wajib mandi pada malam. Yang kedua, karena menurut kata mazhab Abu Hurairah, dia itu wajib mandi pada waktu malam. Orang yang junub wajib mandi pada waktu malam. Artinya sebelum keluar fajar harus dia itu dalam keadaan suci. Yang keluar daripada khilaf itu hukumnya sunat. Dan lagi katanya tiada sah puasanya jika tiada ia mandi. Menurut mazhab Abi Hurairah. Orang yang berpuasa dalam keadaan junub itu tidak sah puasanya. Nampak? Ke awal menjunub, nak pergi hotel malam menjunub. Hana gemana waju segelang fajar, hana gemana. Gemana oleh fajar nak pergi. Nyan puasa gat nyan, moyokun Abi Hurairah han sah. Dan supaya tiada termasuk air ke dalam rongga umpama telinganya atau duburnya. Alasan kenapa disunatkan mandi sebelum fajar tadi. Alasannya tadi kerana keluar daripada khilaf dan supaya tidak terlanjur air ke dalam rongga terbuka. Waktu mana tanya, han kita mengair dalam geliung kita tanya, han kita mengair ke dalam dubur kita tanya. Nampak? Maka dari karena inilah disunatkan membasuh kubul dan dubur dan telinga dan hidung dahulu daripada fajar dengan niat mengangkatkan hadas. Menyebut lagi tahu tak mana siga. Sunat bagi tanya, bak rongga-rongga terbuka, nyan tabasuh aju ilak beserta tanit rafa hadas. Yang ilai inan letak giu basuh. Tarah letak yan. Rongga-rongga terbuka kita yang. Beserta tanit rafa' je dadah. Rafa' janabah mana. Nampak? Berarti tak mana itu dalam keadaan. Itu biar fajar mana. Berarti hana je masalah le. Berarti kajilah hana tak pertama ilai dalam rongga.
Jika tiada dikerjakannya mandi dengan sempurna dahulu daripada fajar. Disunatkan bagi kita yang mana tak basuh rongga-rongga terbuka beserta tanit rafa' janabah apabila tidak kita mandi dahulu daripada fajar. Mamnya kata mana masih gelang fajar? Ya, nak pujik 3 je langsung. Nampak? Karena ada temang, hana masalah. Hana ada pengaruh. Tetapi telah terdahulu perkataan bahasanya jika termasuk air ke dalam rongga yang mandi wajib tiadalah batal puasanya melainkan termasuk air ke dalam rongga dengan sebab mandi menyelam. Di belakang sudah diutarakan orang yang mandi wajib apabila terlanjur air, termasuk air ke dalam rongga, tidak dapat membatalkan puasa. Kecuali mandinya itu dalam keadaan menyelam. Kenapa mandi dalam keadaan menyelam? Dapat membatalkan puasa bila terlanjur air. Kenapa mandi dengan kita menuangkan air? Bila terlanjur air tidak dapat membatalkan puasa. Di mana perbedaan di antara keduanya itu? Karena hukum mandi menyelam hukumnya makruh. Sedangkan mandi dengan kita tuangkan air tidak makruh. Berarti kita melaksanakan perbuatan makruh yang sehingga termasuk air tadi. Yang kena gecak hukum batalah puasa. Atau termasuk air daripada sebab mutmadah atau istinsyak dengan mubalaghah. Di belakang sudah diutarakan juga. Bila seseorang mutmadah memasukkan air ke dalam mulut, istinsyak memasukkan air ke dalam hidung. Akibat daripada bersengatan mutmadah dan istinsyak tadi dapat membatalkan puasa juga. Nampak pi? Karena mukruh bagi orang puasa bersengatan berkumur-kumur. Makanya kalau kena ditegah, ditegahnya bersengatan tadi kita melaksanakan. Bila terlanjur air maka tidak dimaafkan. Mumpun. Dan tiada ada najis pada mulutnya atau hidungnya. Najis pada mulut tidak ada. Najis pada hidung tidak ada. Kenapa kita ini bersengatan untuk menyucikan hidung dan mulut? Kecuali nama darah gusi lah itu. Berdarah mulut kita. Itu diperintahkan bersengatan karena diperintahkan menyuci najis dalam keadaan mubalaghah bersengatan. Nampak? Maka pada yang 3 masalah itu batallah puasanya. Dah yang lebih masalah. Mandi dalam keadaan menyelam, terlanjur air. Yang dapat membatalkan puasa. Termasuk air. Sebab mutmadah ataupun istinsyak dengan bersengatan. Itu pun dapat membatalkan puasa. Nampak? Ataupun masuk air dalam hidung kan akibat daripada bernajis yang batal puasa. Maka diketahui daripada sekalian yang tersebut itu bahawa sahlah puasa orang junub daripada jima pada malam dan mandi ia pada siang hari. Berarti kita pahami daripada pembicaraan di belakang yang bahawa sah puasa orang yang junub yang jima ia pada waktu malam.
Berarti mandinya itu pada siang hari. Mujunub bak waktu malam. Gimana bak waktu urau tu perah. Nyan sah puasa gan. Nampak? Mujunub malam. Gimana bak waktu urau? Nyan sah puasa gan perah. Karena pun jawaban je, puasa itu tidak disyaratkan suci. Makanya waktu menunggu pegang sunat tamano etanya sunat ukon je tegalam subah tegalam tak puasa bukan tamano yang sunat. Jeut. Sah. Oh tinggal sembahyang dan perah yang tinggal sembahyang. Nyan hukum yang lain haram di segi tinggal sembahyang. Yang guna pegah hukum daripada puasa yang sah. Mak atai ke urau baik terbayang bu mesti cak urau. Ati nama ka itamang wate subuh yan ka urau wakun. Oh ini sembahyang kerana poh 6 poh mantang la wate subuh daripada sembahyang. Mana-mana itu 6. Yan ka mana la wate urau wakun. Berarti rananya mulai fajar mana? Kan dalam keadaan berjunub kan? Dalam mana dalam keadaan berjunub dah perah. Maka kau puasa benar. Berarti kau jalan puasa di mana kau setengah jam pada nak perah. Ya. Dari karena Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia berpagi-pagi junub daripada jima pada malam. Maka mandi ia pada siang hari puasanya. Karena Rasulullah dia iaitu mandi waktu siang akibat daripada junub pada waktu malam. Nya baik nak fikir dan nak ke mandi pada waktu siang ya. Nah ku cak urah nak tuan subuh. Ya baik nak fikir siang makna bahasa Arabnya siang yang cak urah. Ada je Rasulullah mujunub pada waktu malam nya lihat subuh Itama waktu subuh baru ke mana orang. Yang kita dasar dalil yang ditunjuki kepada sah puasa dalam keadaan berjunub. Dan hana wajib mana segalam subuh. Makanya cak hukum mana sunat tak mana segalam subuh. Rasulullah hana ke mana yang kena piatakan bayan li jawas bagi kita. Nampak? Untuk piatakan jeut apabila tak pubut lagi kan. Ya. Serta disempurnakannya puasanya pada hari itu. Oleh Rasulullah disempurnakan lagi mana? Disempurna puasa. Berarti pertanda yang sah puasa. Maka dikiaskan haid dan nifas atas orang yang junub. Karena yang nak dalil pada Rasulullah tadi, itulah dalil junub. Adapun dalil haid, dalil nifas dikiaskan kepada yang junub. Berarti orang mehid, kaputuh haid pada waktu malam, putuh nifas pada waktu malam, nyan sunat gemana aju segala fajar, agar supaya puasa gakyan dalam keadaan suci. Yang 4 yang 6 form tayang. Adapun sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man asbaha junuban fala sauma lahu. Yakni barang siapa berpagi-pagi padahal ia junub, maka tiadalah puasa baginya. Maka iaitu mansuh atau ditakwilkan dengan berpagi-pagi jima ketika fajar serta dikekalkannya akan jimaknya. Nampak? Mana lagu yang kena perah? Hadis Rasulullah. Si berangkasa berpagi-pagi dalam keadaan berjunub, maka tiadalah puasa baginya. Yang dipegang hana puasa bagi orang yang berpagi-pagi dalam keadaan berjunub. Nyan hadisnya gemensau. Kasabo.
berarti tidak berlakukan lagi. Karena ada hukum-hukum yang hukum itu dimensaf tidak berlakukan. Kasabo ataupun ditakwilkan. Pematakwil tak paling tak pertempatkan surah yang bahawa berpagi-pagi dia itu jima. Kabungah yang dipegahkan dalam keadaan masih berjima. Yang isinan yang kerukan dia kepegah dia mana yang hanasah puasa. Nampak? Ataupun yang ini pegah. Dijima aja galang fajar. Tapi dikekalkan dalam kejima, itu pun di fajar masih melaksanakan jima. Nyan pun batal puasa kena ke 4 surah. Kamu faham? Atau ditakwilkan dengan menafikan sempurna puasa. Ataupun makna fala saumalah, maka tiada puasa baginya pun mana haji hana sempurna puasa. Kamu faham? Hana sempurna apakan? Karena dipuasa dalam keadaan junub. Yang kena tak pertanggungkan hadisnya ni yakni barang siapa berpagi-pagi dengan junub maka tiada sempurna puasanya, tetapi sah puasanya. Mereka pegah kata-kata hana sempurna sama dengan diri puasa sah. Fahlaji sebagai kurung. Nyampak yang enam form tayang. Dan sunat muakkad pada pihak puasa memeliharakan lidah daripada berkata dusta. Sunat yang dikuatkan. Kuatkan data katanya. Dalam keadaan berpuasa. Tak jaga lidah daripada berkata dusta. Baik tak mensulit. Baik tak semungut yang dipegah. Nampak Bang Jul? Dan mengupat. Yang disunatkan. Mengupat yang dipegahnya yang tak tenrau. Tak jaga baik terus tak mengupat dalam puasa. Yang sunat di sini yang ini perhatian di segi menjaga baik sampai ipabe fala puasa. Kan hukum mengupat itu sunat. Sunat tak tun. Mengupat wajib tun. Karena hukum mengupat haram. Maka tun daripada mengupat wajib. Man di segi yang berpakaian dalam keadaan puasa yang sunat tak tun. Horakkan sunat karena dapat menghabiskan pahala puasa. Karena terpubuk buk-buk yang makruh di dalam puasa dapat menghabiskan pahala puasa. Bentuk salah cok surah. Bentuk kena kemangjul. Berhubungnya kata puasa yang mupak kajuk piyuh. Seolah-olah yang itu habis puasa kajuk Melayu lam. Artinya yang diperhatikan sekira-kira puasa upat itu dapat menghabiskan pahala puasa. Dan jikalau pada dusta dan mengupat yang harus sekalipun. Nampak? Upat yang dibolehkan. Tapi di segi yang dalam keadaan berpuasa, yang tidak boleh juga kita berupat. Nampak Bang Pi? Nak upat yang hukumnya boleh. Nak upat hukumnya haram menurut perah. Upat yang dibolehkan. Di segi puasa, sunat becit yang nak perah. Tun. Nyampak yang nampak. Adapun dusta yang wajib dan upat yang wajib seperti berdusta
karena melepaskan orang yang teraniaya, dan seperti menyebutkan aib orang yang meminang atau barang sebagainya, maka tiada sunat bagi yang puasa meninggalkan dia, hanya wajib atasnya mengerjakan dia. Nah, puang pi, iwata menakan sunat bagi ketanya orang pegah, yang tak tundra bekro tak mupat, ya bekro tak berdusta, bekro tak mensulit, yang pat idu, yang ini pegah, sulit ataupun upat yang kan wajib. Menyebab dusta yang wajib, upat yang wajib, yang kan tun yang sunat di, buat dia kewajib ini. Miyahana tamu upat dia ke dosa. Dah contoh yang ini pegah. Nah, ke lagi contoh. Sira urang meminang. Yang pamata pegah, nah sira uragam yang tayang darah baru. Hai Bang Jul kiban yang si Ernanyan. Ya, puji taucap ke darah baru Tuhan. Yang dia ada Bang Jul dalam keadaan berpuasa meno wajib pegah lagi nah. Hanjur iya yang nak pegah. Pakai wajib pegah lagi nah, karena untuk menjagakan, memeliharakan orang lain. Nampak? Kan ni ke yang lagi nah yang nak pegah. Yang kibar menurut yang pemadai pegah yang tengku Ramadan, enggak kalian darah baru. Yang Bang Jul nak pegah. Hai Bang Jul kiban si Ernanyan, dia tak cok darah baru. Nyan pegah nyan baik kaputo kanan. Nyan ketinang tak tahu jalan. Yang pan pegah. Dan ni pegah lerona yang sebenarnya nak pegah. Nyan hana dosa nak pegah. Dan hani habis pala puasa rona. Bahkan kena untuk menyelamatkan Ramadan be ruh yang ruh. Nampak? Man nekun rona Mia tak pegah lagi nak aku hal lagu barang. Ya, mesti nak pertanyaan nak bagian. Mia hana tak semangat, hal lagu. Mana empat yang menentang dengan kanjih mendarat ulain? Maka wajib perselamat ulain. Yang kajelah. Yang hana pu ada kira yang tamupat ya kan. Hana kira bak makna upat kan. Pemana wajib atasnya mengerjakan dia seperti orang yang tiada puasa jua. Yang saban hukum lagi urang hana puasa dah tu urungan. Pegah lagi na. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yada qaulal dzula wal amla bihi falaysa lillahi hajatan fi anna fi ay yada ta'amahu wa syarabahu." Yakni barang siapa tiada meninggalkan ia akan kata-kata yang dusta dan mengamalkan dengan dia, maka tiadalah bagi Allah Ta'ala suatu hajat pada meninggalkan makanannya dan minumannya. Riwayat Bukhari dan Muslim. Hati je yang nak pegah. Orang-orang yang hana dijaga perkataan. Yang hana hajat bagi Allah Ta'ala bagi orang yang melingkan ke hek tunduk yang gerah menteng. Hati je puasa yang nak pegah yang hana hasil, hana dapat pahala puasa. Nampak men bang pun? Yang kia makai dah pegah mana? Kunci ngak sukses lagi tanya, puasa ke tanya. Tamai atau lain, harus dua tamai. Tingut ataupun jaga iem. Nyampak yang nampak. Dan demikian lagi, hendaklah ia memeliharakan lidahnya daripada menyumpah orang. Dan jikalau dengan sebenarnya sekalipun. Yang mengilang keadaan puasa. Tun.
Bet tak caci gop. Bet tak membenarkan, bet tak tenak gop. Bet tak sumpah gop. Walaupun ikede dalam keadaan butoi. Kau Jol, bet bubuduk tu. Dan memeliharakan sekalian anggotanya daripada tiap-tiap pekerjaan yang diharamkan. Oleh yang tak jaga segala anggota getanya dari perbuatan-perbuatan yang berharam. Tak jaga mata, tak jaga lidah, tak jaga jarau, tak jaga kaki dan sebenarnya. Artinya segala anggota getanya jawareh getanya bet tak bubuk-bubuk yang dia keharam. Dan jikalau disumpahi orang akan dia, maka hendaklah diingatkannya di dalam hatinya bahasanya ia puasa supaya sabar ia. Napa bang pi? Apabila lagi tayangan, yang akan hidup telegop, kadi caci telegop, kadi bersumpah legop, tak ingat latih tu. Lun puasa. Lun puasa. Yang tak ingat latih rau tu. Dan dikatanya dengan lidahnya bahawa aku puasa 2 kali atau 3 kali dengan niat bernasihat orang yang menyumpah dia supaya berhenti kusmahnya itu daripada menyumpah dia. Tiada dengar ria. Dan takut yang babah tak perah. Hai bang pun lelem puasa. Hai bang pun lelem puasa. Jadi dengan tak pegah lagian, tak ke lagian, tak niat letter yang bahawa untuk tak nasihati urungan. Dan tak niat tanya untuk kepada ria. Nampak? Nanti dia tak pegah letter yang berarti yang lelem puasa berarti nak hidup kata-kata sabar han ge maju le bang pun, han ge karat le. Faham? Yang sunat mana yang ngate dan takut dengan lidah. Yang tak pegah cik yang bahawa lun puasa pada bukan takut 2 ge ataupun 3 ge. Dan terutama hendaklah dihimpunkan antara mengata dia dengan hatinya dan dengan lidahnya. Mana nak iwati pegang? Yang pertama unit ngati. Olehnya nak pegang yukun dengan lidah. Yang lebih hebat yang kita himpun yang hati benar dengan lidah pun benar. Diingat berarti 2 yang tanya yang kepo. Yang pertama itu yang untuk menasihati, yang kedua kan karena ria. Berarti macam ran mantai nak puasa juga nak puasa. Maka jika disumpahkannya kepada salah satu daripada keduanya disimpan, maka jika disimpankannya, mana disimpan ini cok salah sabah dipadai dengan salah satu kepada salah satu daripada keduanya, maka terutama dengan lidahnya. Karena mana kena yate nang lidah. Man tak nak pobut sipu ada antara botoh yang lebih hebat. Nak ke lebih hebat dengan lidah. Karena tersebut di dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-saumu jannatun. Fa iza kana ahadukum sa'iman fala yarfasu wala yajhalu fa in umuru qailahu aw timahu falyakul ini saimun. Yani puasa itu perisai daripada api neraka. Ya bang pi. Puasanya merupakan perisai daripada api neraka. Perisai penangkis. Pembela.
Maka apabila ada seorang daripada kamu puasa, maka janganlah berbantah. Baik mendawa, baik mempaki. Maka jika ada seorang berbantah dengan dia atau menyumpah dia, maka hendaklah dikatanya, aku puasa. Gimana? Ya kadang-kadang si tayo yang salah. Kenanya yang nak hukum dia ada orang yang kena bersumpah. Dia ada orang yang kena caci benar nak perah. Dia hukumnya yang kena surut. Baik karat. Bermula mengupat dan berkata dusta dan menyumpah dan barang sebagainya itu membatalkan ia akan pahala puasa. Jadi perkara-perkara yang mukroh tak perbuat benar. Perkara-perkara yang kedukan, yang geyutun ideh ilikut benar. Apabila tak perbuat lagi tayo hana tatemtun, nyan dapat menghabiskan pahala puasa. Namfum. Mereka kaji Allah ilaih. InsyaAllah Allah singa tersambung lam. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.